Hello po, good morning to everyone. Hello po. Kamusta po kayo? Hello po. Long time no see po. Shoutout po sa inyong lahat. Happy weekend po. Hello po. Kamusta po kayo? Good morning po. Hello po. Big shoutout po sa inyong lahat. Hello po. Hello. Hello po. Kamusta po kayo? Magtutupi sana ako. Bukas na lang. Napapagod ako. Hello po. Good morning po. Hello po Kuya Edwin sa Sibog. Good morning po. Hello po. Kaya po tayo. Tota Vergara. Hello po. Good morning po. Buti naman po. Gusto po kayo dito? Nancy Dimol Adinaldo. Hello po, shoutout po sa inyo. Kuya Rolly Binag. Morning po, idol. Pa-shoutout naman po ako from Fayatas, Quezon City po. Hello po. Dio Cales RD. Hello po, shoutout po sa inyo. Kuya Edwin. Okay po. Kuya Sammy Rosello. Hello po Kuya Tammy Rosello. Kuya JV. Kuya JV Verbo Mamaril. Hello po and shoutout din po sa inyo, Kuya Rhoda Fustino. Hello po! Shoutout po sa inyo, Kuya Ed Sharon Cortez. Kuya Brut Lauro. Shoutout po sa inyo and good morning po. Kuya Simili Malangit. Eto, ganun pa din po. Busy sa work. Kuya Jolas Lapos. Hello po, shoutout po sa inyo, Kuya Jalos. Ay, Kuya Jolas. Sorry po, Kuya Jolas. Kuya Ed Sharon Cortez from Davao de Oro. Shoutout po sa inyo, Kuya Erwin Cornel. Hello po and good morning din po sa inyo and shoutout po sa inyo. Hello po. Wait lang po. Kuya Tabakon Jonas. Shoutout po sa inyo. Kuya Jerome Condes. Garces. Hello po. Mac Maxelo. Hello po. Ako lang po mag-isa dito.
Kuya Rick De La Rosa. Hello po, shoutout po sa inyo, Kuya Rick De La Rosa. And good morning po. May ina pa yung signal ko. Natatamad pa ako mag-tiktok eh. Pagod sa trabaho. Naisa lang ako. Kuya Darius Consolation. Hello po and good morning po. And shoutout din po sa inyo. Dicola says RD. Pa-shoutout naman from Coronadal City, Mindanao. Mindanao po. Ayun, hello po doon sa mga taga Coronadal City, Mindanao. Kuya Yan Hazar, hello po and good morning po. And shoutout po sa inyo. Aoy Flores, hello po, shoutout po sa inyo. Kuya Alan Galinato, hello po, shoutout po sa inyo and good morning po. Hello po. Yogi Batin, hello po. Jesvet Galigo, hello po, good morning po sa inyo. Francisco Loretta Gagwa. Hello po and shoutout po sa inyo. Ayan, good morning po. Hello po sa inyong lahat. Kuya Ibrahim Dalagan. Tuwindag. Hello po, shoutout po sa inyo. Kuya Michael Lasala. Tuwazon. Hello po and shout out po sa inyo. Yes po. Larser Junior Jeremy to ba? Ano po yung problema nyo? Kuya Jan Abinido. Shout out. Pa-shoutout po. And good morning po sa inyo. Taga Nueva po ako, Kuya Jepadilla. Shoutout po sa inyo. Jason Channel. Hello po. Shoutout po sa inyo, Kuya Jason Channel. And God bless you always din po sa inyong lahat. At mag-iingat po kayo palagi. God bless you always po sa inyong lahat. Ano po, Kuya Emerson? Ang haba naman po ng message. Kuya Jose Gigabins. Hello po and shoutout po sa inyo. Kuya Asian Alan. Hello po from... Ayun, shoutout po sa inyo. Ano po, Kuya Bert Regan? Ito po yung Facebook account ko. Isa lang po yung Facebook account ko. Kahit po yung TikTok account ko. Isa lang po, isa lang. Wala nang iba. Ngayon, kung may mga nag-a-add friend po sa inyo, hindi po ako yun. Ginboy. Hello po, good morning po, Kuya Ginboy. And shoutout po sa inyo. Kuya Jesvet. Shout out naman dyan. Tagala Marabut Samar. Hello po. Ayun. Slow connection na naman. I-stack up na naman siya. Oh. Kuya John Avenido, pa-shoutout naman po, taga Kulin po ako, Palawan po. Hello po sa mga taga Palawan. Kuya Junjun Mansala, ayan, shoutout po sa inyo.
Taske, Maata. Good morning din po sa inyo and shoutout po sa inyo. Kuya Bert, Kuya Dicoles, RD. Apo, Nueva Ecija po. Bibiklat, Aliaga, Nueva Ecija. Yung signal ko, naka-stack up. 30 Layson. Hello po, shout out from Milagros. Kuya Joseph Lumbang. Hello po, shout out po sa inyo. Ayun. Yan, nag-iingat po kayo lahat palagi. Mahina po yung signal ko. Ayun. Kung di ka mo po kayo maback comment, pasensya na po sa inyo. Kasi busy po ako sa work ko. Late na natatapos sa trabaho. Kuya Roni Palis. Shoutout po sa inyo. Kuya Chris Braggs. Kuya Luis Aristotle Camp. Hi, hello, idol. Good morning, keep safe always. Thank you so much po. Bebot Munoz last sky. Mo, bakit nakita ko live mo love sick? Thank you so much po sa inyo. Kuya Chucky Mercado. Hello po. Tita? Kuya Luis Aristotle. Ayan. Shout out naman po dyan, Lodi. Thanks po. Ayan. Kuya shout out po sa inyo. Kuya Leron Roda. Ayan. Pa-shout out idol from Oriental Mindoro. Hello po sa inyo. Kuya Jeff Padilla. Ayan. Shout out po sa inyo. And good morning po. Kuya Basrin Manipel. Shout out po sa inyo. Ayan. And thank you so much po. Rico Hoyke. Shout out po sa inyo. Hello po Kuya Vincent Espanyol. Shout out po sa inyo. Kuya Kaiser. Kapatela. Kapatila ka lang. Ayun. Hello po, shout out po sa inyo. Ayan na. Kuya Julius Reyes, shout out po sa inyo from Bohol. Ayun. Kuya Edgardo Ardatse. Hello po, shout out po sa inyo. Ayun, nag-iingat po kayo palagi. Thank you so much po. Thank you po. Kuya Chivas. Hello po, good morning po sa inyo and shout out from Zamboanga City. Hello po sa mga taga Zamboanga City. Shout out po sa inyo. Kuya Mark Jan LZ Vlog. Hello po, shout out po sa inyo, Kuya. And Kuya Ryan de la Malabas. Watching from Queens, New York po. Good morning. Hello po. Kuya Joe Francisco. Shout out po sa inyo. Ayan. Love self. Love self. Kaya mahirap pag nagmahal. Kasi sa panahon ngayon, walang seryoso talaga. Sad to be true. Sa Tornino Lapos, ayun. Thank you so much po. Thank you po. Ano po ako? 60. Yung kilo ko, Lodi.
Siyempre, pagka dito tayo sa ano, may mga filter. Pero hindi pa ako nag-filter. Ayun. Ay, naitok na ako. Ayun. Mag-iingat po kayo palagi and shoutout din po dun sa pamilya ko dyan sa Pilipinas. Mag-iingat kayo palagi and God bless you always. Ay, shoutout din sa'yo, April Darbiana and Racy Manero na Tipatat. Shoutout sa inyo. And Belio, shoutout sa'yo. Kuya Brian Miranda, hello po, shoutout po sa inyo. Kuya Jose, Giniven, wala kang biyak. Wala po. Arm Fifth. Ayan, malapitan ko ah. Sa totoo lang, hindi po ako nagagamit ng deodorant. Sabon lang na damay. Ayun. Ayun, magpapaalam na po ako sa inyo at ako yung magpapahinga na rin po. Ayun. Thank you so much po. Mabay na po. Mag-ingat po kayo palagi and God bless you always po. Mwah! Sana hindi po kayo magsawa.